Sevgili seyirciler, Doğru Adam Erdem olarak bu akşam müthiş bir fırsat kampanyasıyla huzurlarınızdayım. Bakın, Türkiye'de ilk kez sadece ve sadece bu ekrana özel öyle bir ürünle geldi ki Doğru Adam. Bugün 7'den 70'e, çocuğundan yaşlısına, erkeğinden bayanına herkesin muhakkak alması gereken müthiş bir ürün var. Anti-hor, horlama önleyici ve uyku apnesi tedavisine yardımcı olan ağız aparatı. Bakın, değerli seyirciler, horlamak. Öncelikle şunu söyleyelim. Hani derler ya, yaşlılar, şişmanlar, erişkinler, aşırı yorgunluk sonrasında uykuya dalanlarda hani horlama problemi olur. Hani hep biz bunu böyle biliriz. Doğru mudur? Ayrıca menopoza girmiş bayanlar geceleri horlar. Bu da bildiğimiz gerçekler arasında. Ancak yapılan araştırmalar göstermiştir ki sevgili seyirciler, bugün zayıf insanlarda, genç bayanlarda, hatta çocuklarda dahi horlama sorunu var. Eğer önüne geçmezseniz sevgili seyirciler, bunun 2 basamak üstü uyku apnesidir ve tedavi edilmezse şayet çok daha ciddi rahatsızlıkları beraberinden getirir. Bakın, bugün uyku apnesi problemi olanlarda bacak şişmesi vardır. Bak, bunu da söyleyelim bilgi olarak. Geceleri sık sık idrara giderler. Ayrıca geceleri terleme sorunu vardır. Göğüs baskısı, mide yanması ve bacaklarında şişkinlik, hani romatizmal problem çok yaşarlar. Uyku apnesi sıkıntısıyla karşı karşıya kalanlar. Ülkemizde erkeklerin %2'si ve bayanlarınsa %5'inde bu problem vardır ve önüne geçemezseniz, eğer önlem almazsanız aynı şeker hastalığı gibi, astım hastalığı gibi ciddi bir rakamdır ve sonrasında baş edilmez sıkıntılar, sorunlar başımıza dert olmaya başlar sevgili seyirciler. Bakın, yüzdeleri verdik. Ciddi bir problem, önemli bir problem, önüne muhakkak geçmemiz gereken bir sıkıntı. Şimdi bakın, burada bir ürün var. Anti-hor. Türkiye'de ilk defa sadece ve sadece şu anda, bakın çok ciddi konuşuyorum. Doğru Adam Erdem olarak çok ciddi konuşuyorum. Ülkemizde, Türkiye'de ilk defa bir televizyon kanalında şu anda bu ekranda seyretmiş olduğunuz ve elinde gördüğünüz bu ürün uyku apnesi tedavisine yardımcı olan ve horlamayı tamamen ortadan kaldıran bir ağız aparatıdır. Bu ürünü kullandığınızda değerli seyirciler, alt çenenizi 2 santim öne ve aşağı doğru bir konum vererek ağzınıza taktığınızda arka solunum yolunu açıyor. Dolayısıyla hani sadece, bakın, sadece horlama problemi olanlar, uyku apnesi sıkıntısıyla karşı karşıya kalanlar değil. Gripten dolayı, hani grip oluruz ya, geceleri uyuyamayız, burnumuz tıkanır, sağa döneriz, sonra sola döneriz, hani ağızdan nefes almaya çalışırız, hep sıkıntı olur. Ama bir türlü önüne geçemeyiz, uyku o gece bize haram olur. Grip hastalığına yakalananlar dahi bu ürünü, bu aparatı kullandığında çok rahat nefes alacaklar. Çünkü grip olduğunuzda üst solunum yolunuz tıkanır. Ancak bu ürün alt solunum yolunu açtığı için, bakın şurada hava kanallarını görüyorsunuz. Bu ürünü ağzınıza takıyorsunuz. Tamamen silikon bir üründür. Bakın şöyle açıyorum. Kırılmaz. Gayet esnek bir ürün. Ağzınıza alıyorsunuz, takıyorsunuz ve kendisi zaten şeklini aldıktan sonra arka solunum yolunu açarak çok rahat, daha rahat nefes almanıza sebebiyet veren, Türkiye'de ilk defa ve Türkiye'de geliştirilmiş, bakın yabancı, yurt dışından gelen bir ürün değildir. Tamamen bizim ülkemizde geliştirilmiş bir ağız aparatıdır. Artık kimse horlamayacak. Bakın, bugün çocuklarda dahi görülen bir problemdir horlama. Genç bayanlarda, şişman erkeklerde, yaşlılarda, erişkinlerde, kalp hastalığı olanlarda, hele alkol kullanıyorsanız, hele sigara içiyorsanız, hani ben sizlerden bahsetmek dahi istemiyorum. Çünkü alkol kullananlar, sigara içenler muhakkak horluyorlar ve horladıkları için eğer önüne geçemezlerse, eğer bununla ilgili bir hani tedavi edici, yardımcı ürünlerden faydalanmazlarsa çok daha ciddi büyük problemler, hastalıklar beraberinde gelir sevgili seyirciler. Bakın, şimdi size bir şey söylemek istiyorum. Horlamak nedir? Solunum, uyku esnasında, hani horlama sesinin neden olduğunu ben size anlatmak istiyorum. Biraz da bu bilimsel açıklama yapmakta fayda var. Horlama uyku esnasında hava kanallarının çevresindeki kasların gevşemesiyle hava yolunun dar bölgesindeki karşılıklı duvarlardaki mukozanın titreşim sonucu çarpışmasıyla horlama sesi çıkar sevgili seyirciler. Bakın, bunu da size bir bilgi olarak söylemiş olayım. Eğer önüne geçmezseniz, uyku apnesi, horlama gerçekten uyku düzenimizi de bozan ciddi bir rahatsızlıktır. Mutlaka tedavi edilmesi gerekir. Eğer tedavi edilmezse, bakın, çok daha büyük hastalıkları da beraberinden getirir ve şöyle de bir
açıklama yapmak istiyorum. Bugün uyku apnesinden dolayı hastanelerde ameliyat olan yüzlerce insan var sevgili seyirciler. 4.000 TL'ler, 5.000 TL'ler veriyorlar, ameliyat oluyorlar. Hem ağızlarındaki büyük dili hem de küçük dili törpületiyorlar. Sonrasında büyük acılar çekerek hem o ameliyat acısı geçsin diye uzun aylar uğraşıyorlar. Ama ne oluyor biliyor musunuz? Kısa süre sonra ameliyatla dahi düzelmeyen uyku apnesi sonrasında sizin başınıza yine bela oluyor. İşte sevgili seyirciler, bu elimde tutmuş olduğum aparat Türkiye'de ilk defa bu ekrana özel 39 lira 90 kuruş artı kargo bedeline ekranın altında yazan telefon numarasını arayan herkese göndereceğiz. Türkiye'de ilk defa sadece bu ekrana özel, artık kimse horlamayacak, uyku apnesi probleminden de kurtulacaksınız. Müthiş kampanyamızın sonuna geldik. Efendim Doğru Adam Erdem olarak gerçekten dev gibi bir kampanyayla sizlerle birlikte bir başka fırsat kampanyasında görüşebilmek ümidiyle artık horlamadan ve uyku apnesi problemiyle karşı karşıya kalmadan çok rahat, çok güzel, keyifli uykular sizleri bekliyor efendim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.